Cyane. Yego, nanjye nkaba ndi mushyitsi hano, ariko mfise intahe maranye umwaka. Icyo gitangaza cyabereye hano, je nama ndonka akanya iminsi yose kuwa kane, niho nama nza hano kenshi. Ariko icyo gitangaza cyabaye, hari umukozi w'Imana yigeze guca hano wa hakurya muri Kongo, sinzi ko mwamubonye hano cya gihe, avuga ati uwufise icyo ashaka gusaba cyangwa yandike ku gapapuro ashyire hajya. Nanjye narimwo mu bari hano, naranditse agakaratasi k'amafaranga nkeneye cyangwa noba nifuza, noba nshaka kuronka, nandika imiliyoni 10. N'icyo gihe izo miliyoni 10 sinabona aho zova cyangwa icyo noyakuramwo. Naranditse mu kwizera, nshyira hajya. Inyuma y'indwi 2, n'indwi 2 ntizageze, nagiye numva telefone bampamagara ahantu, miliyoni 20 nazibonye cash. Amen. Ico ni icyubahiro cyo gushima Imana cyane. Hama ikindi kintu cyo ntogenda ntashima Imana ngaha, misi yose iyo nje hano kuwa kane hari imvura nyinshi, mwarayibonye, sinzi ko bayibonye, twasohotse hari imvura nyinshi, ntashe nta naho kwiyunguruza nari mfise. Ico gihe naje ata mahera mfise, ngeze ku ikaburimbi mbona umudamu ahagaze imbere yanje n'imodoka y'ivoiture nshasha. Turi kuja he? Tiko nja emwa muhira. Rero si hafi ngaha, nimukire kuri hariya kujya 14. Ariko iri shengero naryumvise kw'iradiyo, amakuru yaryo, ibiba navyumvise kw'iradiyo, ariko inyota ngaha namanza misi yose. Uyu munsi niryo rya mbere nje kuwa gatandatu hano. Imana ishimwe cyane. Rero ashikanye mu Rubirizi, arambwira nawe n'igikinga ntaye yaciyemwo, uko abayeho, nawe n'ukuntu yahora agenda n'amaguru, ubu afise akazi, afise aho aba, afise imodoka. Ibyo ndabishimira Imana cyane. Nawe ndumva ko nawe niwe baragenze nk'amaguru nkatwe n'abandi bose bagenda n'amaguru, ejo murashobora guhezagirwa. Imana ibane nawe. Ntibyagereje ngaho, nariko ndataha ntera ngenda nyene muhira, nshitse mu Rubirizi avuga ati aha niho ndagushikanye, nduze mu itenga muhira niho mba. Ndenze ijya parikingi gatoyi ku mamoto, ndenze gatoyi mbona imodoka yo muri ku kibuga c'indege, ijya bisi itwara abakozi, gihagarara imbere yanje. Turi kujahe? Ndiko nja hariya muhira. Ni ukuri nagiye ku marifti gushika nshike muhira. Ico sinobora gushimira Imana. Imana ibampezagire.